Hoa here mā, ʻia ora na fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa teie pō, tiʻa mai te mau upoʻo parau. ʻUa tuʻu rima te fare turutaʻa, te ʻāua mūtoʻi farāni e te ʻāua te mau mūtoʻi a te hau i te hōʻē parau faʻaau nō te faʻaʻōhieraʻa i te mau tītorotororaʻa. Hōʻē taote ʻo tei hohonihia i te hōʻē ʻūrī i roto i tāna tere fārerei nā roto i te mau ʻutuāfare i te ʻāvaʻe Māti ra, tē ani nei ʻōna ʻia ravehia te tahi faʻaotiraʻa pāpū nō te ārai i teie huru fifi. I roto i te ʻēveʻa, haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou te parau nō te tamariʻi e vai ra ʻo tē faʻaineine nei ia rātou nō te tiʻa atu i niʻa i te tahua toʻatā nō te heiva i Tahiti. Fāriʻi atoʻa mai tātou ʻārauaʻe i tā tātou nei ʻaito nui Juliano Tautu nō tā tātou ʻapi tūʻaro Toa Māʻona. Nō te ʻiritiraʻa i teie nei veʻa, nā tātou i te fare peretiteniraʻa nō te aro i te ʻohipa rau taʻero i roto i tō tātou nei fenua, ʻua tupu te hōʻē tuʻurimaraʻa parau faʻaau i roto pū i te ʻāua faʻehau mūtoʻi farāni, tae noa atu hoʻi ia te ʻāua mūtoʻi a te hau, tae noa atu hoʻi ia te fare turutaʻa, rāveʻa hoʻi ia te reira nō te faʻaʻōhieraʻa i te ʻohipa tītorotororaʻa, tiʻa mai te tumu parau haʻapaʻohia mai e Jeanne Tinorua rāua ʻo Thomas Chabrol. Faʻaʻōhieraʻa i te haʻavitiviti i te ʻohipa tītorotoro a te mau mūtoʻi, te fāʻi o te faʻaauraʻa i tupu i teie poʻipoʻi nei i te fare peretiteniraʻa. Mai te mea rā ē, nō te tahi mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te tahi taʻata parihia i te tāpihoʻo i te rāʻau taʻero, faʻahepohia te mau mūtoʻi i te ani i te parau faʻatiʻa i te haʻavā hou a tītau atu ai i te fare turutaʻa. I te mahana, ʻua matara te ʻūputa. ʻIa pāpū te ʻohipa i taui i mūtoʻi ihora, e faʻatae te mau mūtoʻi i te mau parau aniraʻa, i reira mātou e tīaʻi e pāhonohia mai. I teie taime, te mau mūtoʻi, e fāriʻihia e tomo, e ō ia rātou i te mau reni natirara te fare turutaʻa, e ʻōhie i tā rātou mau tuatāpaparaʻa i muri mai. E mea maoro teie faʻaauraʻa i te faʻaineineraʻa, te nūmera haruharuraʻa i te fare turutaʻa, te parau haʻapāpūraʻa e fea moni tā ʻoe i te ʻāvaʻe, ʻaore ia, e aha te tauturu ʻutuāfare e te vai atu rā, ʻo tā ʻoe e fānaʻo nei, e mau ʻapi parau pāruruhia teie e te ture. I te hōroʻa-noa-hia teie faʻanahoraʻa, mau taʻata atoʻa. ʻUa haʻapāpū mātou i teie tumu parau, fāriʻihia mai, nō te mea i roto i te mau feiā i fāriʻihia, i roto i teie mau parau, te Tahiti ānei, mau farāni ānei, ʻua tuʻu mai rātou te mau feiā e faʻaotihia nā te ture, e mana tō rātou, nō te haere mai, fāfā, i roto i te ʻāfata turutaʻa. ʻĀreʻa, nō te mau parau haʻapāpūraʻa i te pae ʻau o te ea i te fare turutaʻa, e vai ʻōpani noa te reira. Taʻa ʻē noa atu te fare turutaʻa, e riro atoʻa te tahi mau faʻaauraʻa maitaʻi i te huru, i te tupu, i roto i te tahi atu mau piha ʻohiparaʻa a te hau fenua. ʻAita atu e fā, maoti rā te aroraʻa i te mau ʻohipa ʻiʻino, faʻatupuhia e te rāʻau taʻero i tō tātou nei fenua. Te tahi parau poto nā tātou i Fatuhiva, piti taʻata tautai ʻo tei moʻe inanahi nei, ʻua tupu te hōʻē fifi i tai, ʻua ʻitehia mai hōʻē o rāua i te ʻimi-noa-hia ra te piti o te taʻata, ʻua faʻaarahia te pū māʻimiraʻa nā niʻa i te moana, ʻua ʻāmui atoʻa mai te feiā tautai nō te tauturu i te mau māʻimiraʻa, tae mai i teie nei taime, ʻaita te piti o te tino i ʻitehia atu ra, nō reira hoʻi mā ia haere ana nā niʻa i te moana, ʻa ara maitaʻi ia. E te tahi nūmera nā tātou nō teie nei pō, 42 te faito maraʻaraʻa ia teie o te utaraʻa i te ʻāvaʻe ʻēperēra i maʻiri, nūmera teie a te pū nūmeraraʻa ISPF, te auraʻa ra ʻua maraʻa te moni hoʻo o te oraraʻa i te fenua nei, nā roto i te maraʻaraʻa o te utaraʻa. Terā hoʻi, taui roa tātou i te tumu parau nō te ʻiriti-roa-raʻa mai i tā tātou nei ʻapi heiva. Tē piri mai nei te heiva i Tahiti 2026, e tē haʻamata nei te mau pupu e faʻaineine ia rātou, teie pō haʻafaufaʻa mai tātou te parau nō te pupu tamariʻi vai ra ʻo i te matahiti 2018, te taime hopeʻa roa rātou i tiʻa i niʻa i te tahua toʻatā, e teie matahiti tē faʻaineine faʻahou nei rātou, ʻua ʻāmui atoʻa atu mātou i roto i tā rātou mau faʻaineineraʻa. ʻA hiʻo mai. I I te matahiti 2016 e 2018, ʻua paʻuma aʻena te pupu tamariʻi vairaʻo i niʻa i te tahua toʻatā, e ʻua roaʻa mai te tahi mau tiʻaraʻa. I teie mahana, 8 matahiti i muri mai, tē faʻaineine faʻahou nei rātou nō te Heiva i Tahiti. Mai te ʻāvaʻe fepuare tō rātou haʻamataraʻa i te faʻaineine. I te pae o te pupu hīmene, 60 tiʻahapa rātou, feiā ʻāpī e feiā paʻari, nō te hīmene i tā rātou ʻāʻamu ʻo tei pāpaʻihia e Heʻeata Tepa. I roto ia mātou, tē ʻō noa ʻoe te rahiraʻa, e feiā paʻari hoʻi ia, ʻaore rā mai tōʻu faito. Tē vai ra hoʻi tā mātou feiā ʻāpī, ʻaore rā e rahi roa. Tā mātou faʻaʻaraʻara, e tamahine ʻāpī roa. Tō mātou hoʻi ia haʻamataraʻa mai 2016, mea ʻāpī roa. E tae roa mai te mahana nāna noa faʻaʻaraʻara tā mātou hīmene. I roto i te pupu ʻori rautihia e Alex Faʻua, hau i te 120 taʻata ʻori, e rohi pehe nō Vairaʻo e nō te mau ʻoire tāpiri. I roto tō mātou nei mataʻeinaʻa i te ʻerapu Toʻoterā, tē ora nei mātou i roto te mau aroā e tano atu i teie nei heiva e tupu nei i roto tō mātou nei ʻoire. E te mea e hinaʻarohia ra e haere i niʻa i te tahi faʻanahoraʻa teitei. ʻUa ʻāmui mai tō te hopoʻo, ʻua ʻāmui mai tō te hotu, nō te paepaeraʻa ia i teie nei pupu nā mātou, mea tītau hoʻi ia e haere i niʻa i te tahi tiʻaraʻa maitaʻi, nō te mea, tei roto mātou i te teʻoteʻoraʻa, i te ʻāfaʻiraʻa i te parau, nō te heʻeuri e vai nei i Vairaʻo nei, i roto i teie nei mataʻeinaʻa tō mātou. Rahi atoʻa te feiā ʻāpī e ʻanaʻanatae nei i te hiroʻa tumu. La culture polynésienne m'intéresse beaucoup. Mea faufaʻa roa nōʻu te hiroʻa tumu e te ʻori iho ā rā, i roto i te pupu, mea rahi mātou feiā ʻāpī, ʻo tei faʻaō nō te taime mātāmua roa. Pour la première fois. C'est un honneur, en fait, de monter sur Toʻatā. Teʻoteʻo rahi tōʻu te haereraʻa i niʻa i te tahua Toʻatā. ʻIa ʻite anaʻe ʻoe i teie mana, i te taime ʻa ʻori ai ʻoe, i reira ʻoe i te maitaʻi. Tu commences à danser, c'est ça qui rend accro. E teʻoteʻo rahi ia nō mātou, nō te mea tō mātou roʻo terā ʻāfaʻihia ra, e hinaʻaro atoʻa ra mātou ʻia tāʻamu faʻahou i terā natiraʻa mātou e te tāʻere māʻohi, e te peu māʻohi atoʻa ra. Te 4 nō tiurai te pupu ʻori ʻa paʻu mai i niʻa i te tahua Toʻatā, e te 11 nō tiurai nō te pupu hīmene. Rāhoma, ʻōpani roa tātou te ʻāpī heiva nō te ʻiritiraʻa mai tā tātou nei ʻāpī tūʻaro Toa a Maʻona. Fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei a Maʻona Nui Juliano Tautu, ʻia ora na maitaʻi tō tāua fārereiraʻa. Reva roa tāua, nā mua roa i te fenua Farāni nō te hoeraʻa vaʻa e tupu ra i te tuhaʻa nō Sables d'Olonne. ʻIa ora na Hiroa, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie pō, māuruuru maitaʻi tō tātou ʻāpeʻeraʻa mai i teie veʻa nā tātou. ʻOia mau, toru mahana ʻo tei faʻanahohia nō teie tataʻuraʻa hoeraʻa Vendée vaʻa, nā reira tāua te parau, e tupu ra i te fenua Farāni, Paris, 19 rahiraʻa pupu ʻo tei tāpapa atu i roto i teie nei tataʻuraʻa, e mai te mātarohia i te mau matahiti atoʻa, hōʻē atoʻa pupu nō Tahiti e ʻāmui nei i roto i teie tataʻuraʻa. Nō teie matahiti, te pupu tuaki hoe nō Ua Pou ʻo tei tāpapa atu i roto i teie nei tataʻuraʻa, 112 kirometera te rahi ia e te ātearaʻa nō teie nei tataʻuraʻa. I roto i te tuhaʻa mātāmua 30 kirometera, Ua Pou tei tāpū i te reni mātāmua 2 hora 57 minuti, 10 minuti ʻoia i mua i te pupu rima here, te pupu LM Vaʻa. I nā pō nei, nō te piti o te tuhaʻa 26 kirometera te ātea, te pupu rima here ia ʻo tei tāpū i te reni mātāmua 2 hora 10 minuti, e i mua i te pupu tuaki hoe. I teie pō, te tuhaʻa toru ia nō teie nei tataʻuraʻa. Faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i te matahiti i maʻiri ia tātou te pupu Enviropol nō te fenua nei, ʻo tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te tataʻuraʻa hoeraʻa Vendée Vaʻa. Faʻaea noa tāua i te fenua Farāni, nā hōʻē atoʻa taureʻareʻa Tahiti ʻo tei tataʻu atu i roto i te tūʻaro piʻihia Spartan Race. ʻOia mau, ʻo Kelly Tehei, teie ia taureʻareʻa, Kelly Tehei, ʻo tei tōna ia iʻoa, tei roto ʻoia i te nuʻu faʻehau i te tuhaʻa nō Hyères, e ʻua tāpaʻo ʻoia i roto i teie paʻi tuhaʻa parauhia Super 10, tē vai ra te horo mai tā tātou e ʻite mai ra, i niʻa iho i tā tātou hōhoʻa, horo nā niʻa i te mouʻa, nā roto i te vari paruparu, paʻimaraʻa nā niʻa i te taura, paʻima atoʻa hoʻi nā niʻa i te patu tīmā. Nō teie tūʻaro ʻua rau te mau faʻanahoraʻa ʻo tei faʻaineinehia mai, 2000 rahiraʻa māʻona ʻo tei ō atu i roto i teie tataʻuraʻa, Spartan Race, te vāhi faʻahiahia ʻo Kelly Tehei, ʻo tei haru mai i te tiʻaraʻa piti i roto i teie tataʻuraʻa. ʻUa faʻaʻite ʻo Kelly i tōna ʻaravihi, i tōna atoʻa pūai i roto i teie nei tataʻuraʻa, ʻo tā tātou ia hinaʻaro maitaʻi ra e faʻaitoito maitaʻi iāna i roto i te mau tataʻuraʻa e tupu i teie mau taime i muri i te fenua Farāni. Te tahi atoʻa parau ʻoaʻoa nā tātou, ʻua manuia ʻo Tia Zebrowski i tāna tataʻuraʻa mātāmua nō te Horue Championships Tour e tupu mai ra i Niu Terani. ʻOia mau, e hei roa 15 noa matahiti tō teie tamāhine, ʻoia hoʻi ʻo Tia Zebrowski, e tamariʻi teie nō te fenua nei, i roto i tāna tuhaʻa ʻua manuia mai ʻoia, e tei mua ʻoia i tāna taiʻo 14 toma 60, ʻāreʻa teie ʻaito nō te fenua Paniora, te tiʻaraʻa piti ʻoia, 7 noa toma 83 tāna taiʻo, e tataʻuraʻa faufaʻa roa teie nō Tia Zebrowski. Terā, Juliano, ʻo Vahine Fiero atoʻa tei manuia i te tataʻuraʻa, e ō atu ʻoia i roto i te piti o te tuhaʻa. ʻOia mau, mai tā tātou i ʻite mai ra, teie ʻo Vahine Fiero, tei mua atoʻa ʻoia, 12 toma 60 tāna taiʻo, ʻua faʻahemo ʻoia i te ʻaito nō te fenua ʻAutararia, ʻo Sally. I teie mau taime i muri nei, faʻaū atu tō tātou nā ʻaito e piti, nā mua roa Tia e faʻaū atu ʻoia iā Carissa Moore, ʻāreʻa iā Vahine Fiero e faʻaū atu ʻoia iā Molly. I muri mai te taiʻo faʻahiahia i haruhia mai e tō tātou mau ʻaito Horue i te pae nō te ʻau, e taiʻo maitaʻi atoʻa tei noaʻa mai tō tātou mau māʻona. Pāpū maitaʻi nā tātou e hiʻo mai, teie tō tātou mau ʻaito tei reva atu i roto i teie tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō Oteania i tupu i te fenua Fiji. 15 fetiʻa ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa ʻo tei haruhia mai teie mau māʻona nā tātou, te auraʻa e iva rahiraʻa fetiʻa pirū, taiʻo noa tātou e pae rahiraʻa fetiʻa tei noaʻa iā Nael, e haere mai ai te toeʻa nā teie ia nā ʻaito e toru, ʻo teie nei ia tamahine, ʻo Deotile e tae noa atu iā Enoa, e ʻo Sosten, tē vai ra te mau fetiʻa atoʻa ʻo tei haruhia mai e rātou, tā tātou atoʻa e hinaʻaro ra, haʻapoupou maitaʻi ia rātou, te haereraʻa e tiʻi teie mau fetiʻa, e te amoraʻa i te reva o Pōrīnetia i te ara. Juliano, haere roa mai tāua i te fenua nei nō te tataʻuraʻa Horue Toa Pro Taʻapuna. ʻOia, e tupu teie nei tataʻuraʻa Horue Toa Pro Taʻapuna a Monirē, i muri ia tātou, piti vāhi o tei tāpeʻahia mai, ʻa tahi roa i Taʻapuna, e te piti o te vāhi i Taharuʻu i Papara, e hou rā teie tataʻuraʻa ʻiriti ai ʻua ruru te mau tōmite, tae noa atu hoʻi te mau māʻona i teie poʻipoʻi nei, e te reira nō te vauvauraʻa ia i te tārena ʻohipa nō teie tataʻuraʻa QS, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau ʻaito nō te fenua, e tae atoʻa mai te mau ʻaito nō te fenua Vehi i roto i teie tataʻuraʻa. Faʻaroʻo mai tātou te manaʻo o Max Wazna, peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te Horue nō te fenua nei, uiuihia tōna mau manaʻo e Heiroa. Tae ʻa tere teie huru tataʻuraʻa i Taʻapuna, i Punaʻauia, Taʻapuna, e mea faʻahiahia nō mātou, nō te mea ʻua fāriʻi mai te ʻo tāvana Simplicio, ʻua nehenehe parau mea maitaʻi roa nō tātou pauroa teie te faʻanahoraʻa, e teie tataʻuraʻa Horue. E oti nei teie Taʻapuna, e oti nei, e haere mātou i Papara, nō te mea tē vai ra e piti, terā e piti tataʻuraʻa, e i Papara, e tuʻu mātou longboard atoʻa, tā ʻiri roa, te pae nō te vahine, nō te tāne, nō te faʻaineine, nō teie tūʻaro nui, te matahiti e haere mai i Papara atoʻa, tē vai ra ʻo Liam Chamcoat, tē vai ra ʻo Riu, ʻo Takihei Lako, ʻo Kiara Gold, mea rahi ʻo Atua, e mea ʻāpī roa rātou, 13 matahiti, tē vai ra 15 matahiti, e hinaʻaro rātou ʻaro mau feiā nō te ao, e mea maitaʻi roa. Terā tumu parau teie ʻo tē faʻanahohia mai e tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ʻoia hoʻi ʻo Hoanui Atuahiva. Juliano Hau, tāua taʻa roa atu ai, tē hiʻo mai na tāua te tārena nō teie hopeʻa hepetoma. Teie ia tā tātou tārena i te mea ra, ananahi e tae noa atu hoʻi ā tāpati, e tupu teie mau faʻanahoraʻa i niʻa i te tahua nō Aorai Tinihau i ʻō ai Pīraʻe ra, ʻiritihia ananahi poʻipoʻi nā roto ia te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa, te ʻāuʻa, te ʻAtimarara Trophée de l'Amiral, ʻāpeʻehia mai te pae ʻau avatea nā roto ia i te tahi hororaʻa, ʻāreʻa ā tāpati, e tupu noa atoʻa i ʻō aʻe i Aorai Tinihau, teie ia faʻanahoraʻa te tataʻuraʻa pereʻoʻo a tātaʻahi. Tē vai atoʻa ra te tataʻuraʻa faʻahororaʻa pōpō, ananahi atoʻa te reira e tupu ai, te reira i niʻa i te tahua e vai ra i ʻŌremu i Faʻaʻā, faʻahororaʻa pōpō teie nā te feiā ʻāpī, mai te mau tamariʻi haere atu i te feiā ʻāpī, e te taʻatoʻaraʻa o te mahana, e tupu teie nei faʻanahoraʻa. E ā tāpati teie ia faʻanahoraʻa parau paʻi tātou, aquathlon, e te auraʻa e tataʻuraʻa ʻau, e tataʻuraʻa horo, nā te mau māʻona ʻaravihi teie faʻanahoraʻa, e tupu atoʻa te reira ā tāpati, e i te reira i ʻō aʻe i Punaʻauia ra. Terā ia, e rua, te tahi mau tārena nō tā tātou tūʻaro nō teie nei hopeʻa hepetoma, ʻaita atu e poroʻi ra ia maitaʻi ʻoutou i te oraraʻa nō te hopeʻa hepetoma, fārerei ā tātou, ā pō mahana paʻi. Māuruuru maitaʻi Juliano, e tāpaparaʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou Toa Māʻona. Māuruuru maitaʻi. Faʻahiti na tātou i teie nei te parau o te taote o tei hohonihia e te hōʻē ʻurī i te ʻāvaʻe māti ra, nā roto i tōna tere fārerei i te feiā maʻi i tō rātou mau ʻutuāfare, ʻati manaʻo ʻorehia, inaha ʻua mātau hoʻi ʻoia i te tere i te reira vāhi, maoti nā vahine te roaʻa i te haru i te ʻurī, i te mahana tē tītau nei teie nei taote i te mau tiʻamana o te fenua, ʻia ravehia te tahi mau faʻaotiraʻa pāpū nō te ārai i taua fifi ra. Haʻapāpūraʻa teie a Naya Bennett i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Laure Philibert. Vāhi mātau maitaʻihia te taote De Bruyne, tei roto i teie aroā, nā roto i tāna tere hiʻopoʻa i te hōʻē taʻata maʻi e ʻaita e haere faʻahou nei teie ʻati i te tupuraʻa. J'allais voir régulièrement donc ce patient. Pinepine vau i te haere e fārerei i teie taʻata maʻi i Papeneʻo i tōna nohoraʻa, e ʻaita vau i fārerei riʻi aʻe te ʻurī taehae. I taua taime tē tāraʻi ra e piti vahine i tā rāua mau ʻahu, mea horo tāʻue noa mai te ʻurī nā roto mai te fare, nō te hohoni iāʻu. ʻUa tāmata vau e pāruru iāʻu e tāʻu pūtē hiʻopoʻaraʻa ʻaita ra. ʻUa hohonihia vau i niʻa i te ʻāvae, raro aʻe i te rima. Marua atu ra vau, e ʻua pēpē tōʻu tāpono, tōʻu ʻaoʻao, fātī roa tōʻu rima. Tāpūhia vau, e ʻua turuhia tōʻu rima e te ʻāuri, e ono hepetoma i te maoro. Avec une mise d'une broche pendant 6 semaines. E ʻere ā tahi nei ʻohipa mai teie te huru a tupu ai i niʻa i te feiā rohi nei i te pae o te ea. Matahiti maʻiri ʻua hohoni atoʻahia teie utuutu maʻi nō Māhina. ʻUa tāpeʻahia ʻōna i te rave i te ʻohipa e ono ʻāvaʻe i te maoro. Tāʻu e hinaʻaro nei, ʻia roaʻa ia mātou i te rave i tā mātou ʻohipa nā roto i te hau. ʻEiaha mātou ʻia pēpē pāpū, e hūmaru atu ai. E ono ʻāvaʻe i te maoro, e ʻere i te mea ʻōhie nōʻu. I teie mahana, tē rave faʻahou nei au i te ʻohipa, terā rā, ʻaita e roaʻa iāʻu i te taʻahi maoro, e monohia vau. Hau roa atu, 15 noa mahana i muri mai i tōʻu hoʻiraʻa atu i te ʻohipa, ʻua ʻapo-faʻahou-hia vau e te ʻurī. Noa atu, e mea arataʻihia vau e te taʻata, tei raro aʻe te ʻurī i te fare, e ʻua hohoni i tōʻu ʻāvae. E ʻere ā tahi nei te taote De Bruyne hohonihia ai e te hōʻē ʻurī, teie te pitiraʻa o te taime nā roto i tāna mau tere hiʻopoʻa i te feiā maʻi, e ʻua hohoni atoʻahia ʻoia nā roto i te hōʻē tere ori haere i Raʻivavae. Nōna, e riro te parau o te mau ʻurī ʻōvere i te hōʻē fifi rahi. Te tahi atu fifi o teie mau ʻurī ʻōvere i te pae o te ea, te parau ia o te feiā e hahaere, e horo, e paʻiuma i niʻa i te mauʻa, ʻaore rā, e hinaʻaro nei e taʻahi i tō rātou mau pereʻoʻo tātaʻahi. I teie nei, tē riʻariʻa nei rātou. ʻUa ʻite tātou te fifi o te maʻi pōria i te fenua nei. ʻUa ʻite atoʻa tātou e riro te tūʻaro i te pāhonoraʻa maitaʻi roa aʻe nō taua maʻi. Nō reira, e fifi rahi roa teie i te pae o te ea. E tē ani nei au i tō tātou mau tiʻamana, e ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa pāpū, e te mea rū, ʻia roaʻa faʻahou te taʻata i te hahaere nā roto i te hau. Nō rātou te pēpē rahi e ʻere tei niʻa i te tino, tei te pae ra o te feruriraʻa. Nā roto i teie ʻati, tē piʻi nei te taote i te mau tiʻamana e ʻia rave i te tahi mau faʻaotiraʻa pāpū, e tē hōroʻa nei i te tahi mau arataʻiraʻa, mai te hōroʻaraʻa i te mau rāveʻa i te mau ʻoire nō te haru i te mau ʻurī ʻōvere, ʻāfaʻi i te hōʻē pū fāriʻiraʻa ia rātou e mai te peu ʻaita e fatu, e haʻapohe roa i teie mau ʻurī. ʻAore rā te faʻaheporaʻa i te mau fatu ʻurī, e ʻāua i tō rātou mau nohoraʻa. Terā hoʻi hau tātou ʻa tae roa atu i Tiputa, ʻua haʻamauhia te hōʻē pupu ʻori Tahiti, te Pū o te ʻOri, te faʻafaufaʻaraʻa ia i tā tātou hīroʻa tumu ʻia ʻore, ʻia morohi. Punua Toti e Hina Teamare te mau tātararaʻa. Te Pū o te ʻOri, terā te iʻoa a te pupu ʻori a Tauhani, nō Raʻiroa. Hau i tā rātou faʻaʻiteraʻa i te fārereiraʻa Makeva 2025, tei hiʻo ātea ra teie pupu. Te tiʻaturiraʻa a te peretiteni a te pupu, hāmani i te hōʻē fare nō te ʻori, e nō te hīmene Paʻumotu atoʻa. Mais nous, ce qu'on voudrait, c'est qu'on nous laisse nous exprimer. Tā mātou e hinaʻaro, ʻia noaʻa i te hōʻē vāhi nō te ʻori, nō te hīmene atoʻa. Parce qu'il y a énormément de demandes. Nō te mea e rahi te huiraʻatira nō Tiputa tē hinaʻaro nei e haʻapiʻi faʻahou i teie peu. Les soutenir pour qu'ils puissent avoir quelque chose et à transmettre à leurs enfants. E ʻere i te ʻohipa ʻōhie nō te haʻapiʻi i te reo e te ʻori Tahiti. Rahi te hōhoʻa tei ʻite nei i niʻa i te tahua natirara TikTok. E ʻere rā i te ʻori Tahiti. Hōʻē noa uiraʻa tei manaʻonaʻo noa ra, tei moʻe ānei tō mātou peu tumu? On a une belle richesse culturelle, hein. Donc, il faut que... Mea nehenehe roa teie faufaʻa vaihohia e te mau tupuna. ʻUa hōroʻahia i teie ʻite iā mātou, i teie mahana, terā te fā a te mau metua. Haʻapiʻi i tō rātou tamariʻi. S'agit de le transmettre, mais aussi le transmettre comme il faut, hein. I te hora 3 i te ahiahi, hau 10 tamariʻi tei tuatāpapa ra iā Tauhani. I teie mahana, rahi te mau huiraʻatira tei pāʻimi ra i te hōʻē pupu ʻori Tahiti. Nō te hoʻi faʻahou ā roto i teie mau faufaʻa Paʻumotu. Terā hoʻi, nā te ʻatoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi ʻoutou te fāriʻi mai mātou, iā ʻoutou nei i roto maʻa taime iti i te veʻa reo farāni, rautihia mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi pō tātou fārerei faʻahou ai, maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, poroʻi rā hopeʻa, ʻia vai noa te hau, te here, e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.